Беренче җыр, халык җырлары җырлап китәсе килә сезгә шулай. Тыңларһыңмы яшьлек хисләремне, йырларыма кушып йырлаган. Ошо көндәрҙә районыбыҙҙың хозур тәбиғәт ҡосағында урынлашҡан Бикбулат ауылында башҡорт-татар милләттәренең дуҫлығын берләштергән хәйриә концерты ойошторолдо. Сарала Ҡазандан ҡунаҡҡа ҡайтҡан йәш йырсы, Татарстан йыр һәм бейеү ансамбле солисы Алмаз Сафин, район мәҙәниәт һарайы артистары Нәғим Нуриманов, Гүзәлиә Минебаева, Илшат Илмөхәмәтов һәм йәш ҡурайсы Дим Баймырҙин ҡатнашты. Төрлө репертуарҙарҙан ҡоролған тамашала халыҡ эстрада йырҙары яңғыраны, ҡурай моңо, оҙон көй халыҡты быуындар төпкөлөнә алып ҡайтты. Ә гармун моңона һалынған билдәле йырҙар аша тамашасы йәшлек йылдарын иҫкә төшөрҙө. Әгәр ҙә үҙебеҙ күрә белсәк, ниндәй матур, ниндәй матурлыҡ көн һайын аяҡ аҫтыбыҙҙа ята, көндәребеҙ аяҙ, тормоштарыбыҙ яҡшы. Шулай бит, амин, Аллаға шөкөр. Матурлыҡты бары тик күрә белергә кәрәк. Язлар бик тиз үтә, көзен ҡошлар китә. Минутларны ҡыуып димана. Ҡошлар белән бергә юллар очып үтә. Әллә күңел шуңа моңлана. Әллә күңел шуңа моңлана. Бөгөнгө артистарҙың сығыштарын тыңлап, йәйгеһен тәбиғәткә ул хәҙәрем сыҡмаған булһаҡ та, уларҙың йырҙарын тыңлап, үҙ тәбиғәттә гиҙгәндәй булдым, ҡоштар тауышын сутылдашҡанын да ишетеп, йылғаларҙың, шишмәләрҙең сылтырап аҡҡанын да ишеткәндәй булдым. Атта һабай сапҡан һымаҡ хатта булып киттем әле, өҫтән теге йөҙө барған һымаҡ, тауларға менгән һымаҡ. Рәхәтләнеп ҡарап ултырҙым инде. Йәшлеккә лә ҡайтып бит инде. Нәғим бигерәк, мына икенсе темаға күсеберәк китәм инде. Алмазға пример булһын тигән һымаҡ. Нәғим үҙенең булмышын, ҡайҙан сыҡҡанын онотмайынса һаман һәр береһенә, туғандарына, уҡытыусыларына, мәктәбенә рәхмәтле булыуы һоҡландырҙы шул хәҙәрем. Былай ҙа һоҡланып ултырайым инде, мин әйтәм, Сөләймән Абдуллин һымаҡ тауышы аның вообще киңәйгән бит шул тиклем. Үҙенең, ну, уны алыштырҙай тип әйтмәйем инде, шундай феноменальный булып киткән тип һоҡланып тыңлап ултырҙым. Шунан сығып, мин әйтәм, әйтһәм хәҙер, аһа, Сивайҙы йырланы, Фатима Рафкатовна хәҙер шуға сығып һөйләй тип әйтерләр тип өндәшмәнем дә ҡуйҙым инде. И Нәғимдең мына барыбер республика кимәлендә йондоҙ булып балҡыны тип әйтһәм дә, ул буш түгел бит инде. И бөтә нейһе, матурлығы уның ябайлығында тием. Һәм Алмазды ла бөгөн күреп, шуны әйтермен тигәйнем. Татарстан күгендә генә түгел, Башҡортостан күгендә лә үҙ исемеңде яҙырҙай сәнғәт кешеһе булып балҡыуыңды теләр инек үҙ тип инде. Үҙенең тамырҙарын онотмай именно. Әсәһе уның беҙҙең Бикбулаттыҡы бит инде. Мин Бикбулатҡа эшкә килгәс, берыңғай тормошҡа ла сығып инде. Әсәһе етенсе класта уҡый ине. Етенсе класта миңә класс етәксеһе итеп бирҙеләр. 28 бала. Шуға миңә бигерәк ҡәҙерле. Мин бүтән класс менән эшләмәнем. Ҡалғаны бит инде или мәктәп директоры, или глава, или завуч, шулай булғанға. Былар миңә бигерәк тә ҡәҙерле. И шундай алар иғтибарлы, ихтирамлы класс ине. И Гөлфирәнең бөгөн улының шулай сәнғәт кешеһе булып, күренекле булып, ә мин аның ижадын ҡарап барам, контактта күп бит инде. Танышмын, таныш түгелмен инде бөтөнләй. Шуға бая уға теләктәр теләнем бит инде. Улым әйтәм, нисек кенә булһа ла, ниндәй генә үрҙәр яулаһаң да, Һин ябай булып, үҙ тамырҙарыңды белеп, әни тип әйтәһеңдер инде, әниеңдең тыуған яғын онотмайынса, үҙенең шул ижады менән беҙҙе ҡыуандырып, әниенең тыуған ауылына йышыраҡ килһен тип теләгем. Һәм бына шул нисек кенә булһа ла, ябай булып ҡалһа, бөтә ул кешеләрҙең бөйөклөгө именно ябайлығында, кешелекле булып ҡалыуында. Бөгөн бына рәхәтләнеп ял иткәнгә уларға ҙур рәхмәт әйтәһе килә. Килен үҙе сәскәләй бит инде. Тормоштары гел яҡшыға ғына булһын, гел изге кешеләр генә осрап торһон. Эшендә ундай ҡаршылыҡтар, аяҡ салыусылар булмаһын тип теләйем инде. Аллаһы Тәғәлә матур яҙмыш насип ҡылһын уларға. Халыҡ айырыуса ауылдаштары, Башҡортостандың ат ҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, район мәҙәниәт һарайы артисы Нәғим Нуримановтың йырҙарын көтөп алды. Ҡурай моңона яңғыраған оҙон көйҙәр тәрән төштө, уйға һалды. Yeşil gene sana zıngır duvar yektir heney Fatima. Тамашасы менән һөйләшеп, уның күңеленә ятҡан күңелле йырҙарын да яңғыратты Нәғим Зәғәфүрән улы. Хәйриә концерты тураһында уйҙы Татарстандан тыуған яғына ҡунаҡҡа ҡайтҡан Бикбулат ауылының Солтан Моратовтар нәҫеленә ҡараған Гөлфирә Сафина тәҡдим итеп сыға. Урындағы халыҡ, хакимиәт башлығы, район мәҙәниәт бүлеге был изге ниәткә ярҙам ҡулы һуҙалар. Мин үҙем инде Балыҡ Бистәһе районы Татарстанда Түбән Тегермәнлек ауылында йәшәйем. Улым инде үҙенең иптәштәре белән хәйриә концерты ойошторғас, мәйтәм, туҡта әле, минең дә ауылым бар бит, Бикбулат ауылы бар. Туҡта әле, мәйтәм, әйҙә әле ҡайтып концерт ойоштороп килегеҙ әле тип, ни. Уларға шулай әйттем инде. Улар килен менән риза булдылар, туғандар менән кәңәшләшкәс инде. Менә ни, аннары район мәҙәниәт йорты ниләре, хеҙмәткәрләре белән берлектә шундай матур концерт ойошторҙолар. Килгән бөтөн ауылдашларыма, уҡытыусыларыма, хөрмәт итеп килгән классташларыма, туғандарыма барыһына ла бик ҙур рәхмәт. Был хәйриә концерты мәсеткә, йыйылған сумма мәсеткә тапшырыла инде, Алла бирһә инде. Әруахларына беҙҙән хәйер доға өмөт итепсе, әруахларының рухлары шат булһын, мындай хәйриә концертлары дауамлы булһын. Әсәһенең тыуған төйәген үҙ иткән, алыҫ араларҙы яҡын итеп Бикбулат ауылына ҡайтып төшкән Алмаз Сафин концерт барышында бер нисәрәк сығыш яһаны. Уның дәртле, моңло йырҙарын халыҡ яратып ҡабул итте. Хатта хәләл ефетемде лә йыр моңға әйләнем, ти Алмаз Фәйез улы. Эх, дусларым, сезнең белән шат минем күңелләрем. Эх, дусларым, сезнең белән шат минем күңелләрем. Гөле шулай шатлык белән үтсә иде гомерләрем. Гөле шулай шатлык белән үтсә иде гомерләрем. Без инде бөтен дөнья буенча, бөтен Рәсәй буенча, күп илләр буенча үзебезнең татар халкының җырларын, моңнарын таратып, җырлап, биеп йөрибез. Менә бүген, Аллага шөкер, шулай язылгандыр инде, әниемнең туган ягы Башкортстан Республикасы, Күгәрчен районы, Бикбулат авылында концертыбыз булды, хәйрия концерты, Аллага шөкер, җыелган акчалар инде мәчеткә файдага барсын иде. Кылган изгелекләребез, килгән халыкның изгелекләре үзләренә меңләтә әйләнеп кайтсын иде дип теләп калабыз. Бикбулат авылын инде без кечкенәдән яратабыз, сөябез. Бу авылдан башка тормышны күз алдына китерә дә алмыйбыз. Елга бер тапкыр булса да без Бикбулатыбызга кайтырга тырышабыз инде. Әнине алып кайтып, мондагы тауларда сулар коенып, матур гына ял итеп, туганнарны күреп, авылны күреп, әйләнеп кайтабыз инде. Ел сайын безнең өчен бу традиция. Бикбулат авылы безнең инде ул йөрәгебездә һәрвакыт. Чара азагында Татарстан кунакларына рәхмәт сүзләре яңгыраны, истәлекле бүләкләр тапшырылды. Киләсәктә лә ошоның иш тамашалар узгарып, халык ептәрен ныгытып яшәргә дигән теләкләр әйтелде. Бикбулат авылы халкы йыйган хәйрия акчалары урындагы мәчеткә тапшырылды. Elhamdülillah Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammed ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm. Hürmetli авылдашлар, бөтәгеҙҙе 14 Мөхәррәм кисе менән тәбрик итәм. Аллаһ Тәғәлә бөтәгеҙгә иҫәнлек, һаулыҡ, иман байлыҡлары насип ҡылһын. Һәм дә инде ошо кисәне ойоштороусыларға Аллаһ Тәғәлә бөтәһенә лә, алып барыусыларға, ойоштороусыларға, Нәғим ҡустыға, Иншатҡа, Алмаз ҡустыға, киленгә һәм дә алып барыусыларға бөтәһенә Аллаһ Тәғәлә иҫәнлек, һаулыҡ, бәрәкәтле, иманлы ғүмерҙәр насип итһен. Бала сағаларына, ғаиләләренә иҫәнлек, һаулыҡ һәм дә алларына ҡуйған изге маҡсатларына ирешергә насип ҡылһын. Һәм дә, конечно, ижади уңыштарға тағы ла үрләргә насип булһын. Һәм дә ошо ауылдаштарына, бит инде ауылдаштарға йыйылған аҡсалар бит инде. Ауылдаштарға ошонда һәр беренә ултырыусыларҙан хәйер доға иткән барлыҡ ғәрәптәргә ошо насип итеп, уларҙың изгелектәрен арттырһын. Һәм дә һәр беребеҙгә ошо саҙаҡалар бәрәкәтен Аллаһ Тәғәлә иҫәнлек, һаулыҡ, бәрәкәтле, иманлы ғүмерҙәр насип ҡылһын. Бала сағаларҙың изгелектәрен күрергә насип итһен. Рәхмәт.